Crynhoes fag am 17. Dyroi ni darweiniad arglwydd drwy yr oedfa hon. Rhod ysbryd aidol anwad i'n sancteiddio ger dy fron. Nefoedd yw dedwydd fyw dan dy wenau di o ddiw ac yn y blaen 17. Ioan, lle da ni'n cael yr hanes am atgyfodiad Lazarus. Yr oedd yna rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael, a roedd yn byw ym Methania, ym mhentref Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch yn einiodd yr arglwydd ac enaint a sychu draed ef a'i gwallt a'i brawd hi Lazarus oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu, a mae dy gyfaill syr yma'n wael. Ond pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i ddiw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Nawr roedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ond pan gyrhaeddodd o Bethania, fe gafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. A roedd llawer o'r Iddewon wedi bod yn dod at Martha ac at Mair i'w cysuro ar golli brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu'n dod, aeth hi allan i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, tasa ti wedi bod yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi o'n y rhydd Duw i ti beth bynnag ofynnu ganddo. Dywedodd Iesu wrthi, fe atgyfoda dy frawd. O mi o'n meddai Martha wrtho, y bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf. Dywedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sydd yn credu yno fi erydd o farw, fe fydd byw. A phob un sydd yn byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw, bydd. A wyt ti yn credu hyn? Ydw ef arglwydd, atebodd iddo. Rwy fi yn credu mai ti yw'r Meseia, mab Duw, yr un sydd yn dod i'r byd. Bendithiad yr arglwydd, y geiriau yna ar gwrando o'i air sanctaidd. A diolch yn fawr iawn i chi am y croeso arferol yma i Crwys. Mae brof amser yn braf cael dod yn ôl i wasanaethu yma yn eich plith chi. Gawn ni barhau'n haddoliad felly ag yn mynd 222. Tyr datom ni o grewr pob goleuni, trod i ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwyd anlewyrch, gras a ffydd. A'r penillion sydd yn dilyn 222.
Gweddiwn. Da Tregarog, da ni'n diolch i ti am cyfle yma i gael ymlonyddu yn dy bresenoldeb di. Da ni'n diolch i ti am y fraint bod ni'n ddiweddar wedi cael dechrau blwyddyn newydd yn dy gwmni di. A da ni'n diolch am yr efengyl sydd yn gwneud y dechrau hwnnw yn rhywbeth cadarnhaol ac yn rhywbeth ystyrlon ac yn rhywbeth gobeithiol. Wrth i ni edrych yn ôl o dad ar y blwyddyn sydd wedi mynd heibio, mae gyda ni lawer iawn o bethau i ddiolch i ti amdano. Diolch i ti am y bobl da ni wedi dod i'w hadnabod. Diolch i ti am eu cwmni nhw, am eu cyfeillgarwch nhw. Diolch i ti am y digwyddiadau hynny a roddodd i ni blas ar fywyd ac a ddaeth a phleser a mwynhad i'n rhannu. Diolch i ti am profiadau hynny. Rhai ohonyn nhw yn bleserus, efallai yn anodd, ond profiadau serch hynny a fydd yn gyfrwng i'n dysgu ni ac i'n heiddfedu ni. Wrth i ni edrych yn ôl o dad, a ni hefyd yn gofyn i ti faddau i ni am y cam ddefnydd am wnaethom o'r blwyddyn sydd wedi mynd heibio. Faddau i ni am cyfleoedd yna da ni wedi wastraffu. Faddau i ni am y geiriau hynny ddar i ni llefaru efallai yn ddifeddwl o naill i'r bellach mwy tynnu nôl. Maddau i ni am y camgymeriadau hynny ddar i ni wneud, naill i'r bellach mwy newid. Ni'n gwybod o dad y bydd na rai, elda ni ar ddechrau blwyddyn fel hyn, a bydd na rai yn hiraethu am a fydd, ac efallai yn pryderu am a fydd. Ni'n gwybod am rai yma i hiraeth nhw am ddoe wedi mynd yn drech neu gobaith nhw am y fory. A wyddwn ni ddim o dad beth fydd ar yn cyfar ni yn ystod yr wythnosau, a'r misoedd sydd i ddod. Ond da ni diolch i ti ma felly ma chi. Da ni diolch i ti na wyddwn ni ddim. Beth fydd ein rhan ar hyd y misoedd maith ni sgwn fy nhw, ni fy nhw'n wybod chwaith. Ond da ni'n diolch i ti mai yn dy law di y mae'n hamsera ni. Ni'n cofio am bawb y bore yma sydd yn fyr o'n breintiau ni. Cofio am y rhai sydd wedi diodda'n enbyd o'r daeargrynfeydd yn Hwrci ac yn Syria. Ni'n cofio am y rhai sydd yn parhau i ddioddef dros flwyddyn bellach ar ôl yr rhyfel yn Wcrain. Yn gweddi ni bore yma'n syml o dad ydy gweddi am heddwch a brawdgarwch yn y byd cythryblus a rhanedig. Dywysog dangnefedd, gwna'n deiar o'r diwedd yn eilwyd gyfanedd i fyw. Yn fan lle ni fegu'r cenfigen nach yn wrf nach ynen, dan goron bydd diben ein diw. Yn ni gofyn y cyfan hyn yn enw ac yn heiddiant, Iesu Grist ein harglwydd, ar un a'n dysgodd ni i gydweddio.
375. O tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos start y newydd wedd, a'r drysau'n hau at raid a'n ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefarad a dangnefedd yma nawr, a dangos i ni goreithiau daberth mawr. Ac yn y blaen, 375. Ychydig amser yn ôl yn yr Academi Frenhinol yn Llundain, mi gynhaliwyd arddangosfa nodedig iawn o waith un o arlunwyr enwocaf yr Iseldiroedd, sef Vincent van Gogh. A'r hyn oedd yn nodedig ynglyn â'r arddangosfa yna oedd bod yna gyfle am y tro cyntaf i'r cyhoedd weld 60 o'i luniau, nas gwelwyd erioed o'r blaen yn y wlad yma. A bod yna gyfle iddyn nhw hefyd weld a darllen dros 30 o lythyrau a sgrifennodd Van Gogh dros y blynyddoedd at wahanol berthnasau iddo fo ac at wahanol gyfeillion. A mae'r llythyrau yna'n taflu goleuni gwersfawr ar fywyd yr arlunydd ac ar ei waith o. Mae'n debyg mae mab i weinidog oedd o.
mab i weinidog Protestanaidd. A dymuniad mawr i dad oedd gweld ei fab yn ei ddilyn i'r weinidogaeth. Ac mir i chi ar ôl i Fangor dreulio rhyw 2 blynedd yn Llundain yn dysgu Saesneg, mi aeth o i'r brifysgol yn Amsterdam i astudio diwinyddiaeth. Ond ar ôl cwta blwyddyn, mi gefnodd o ar ei astudiaethau diwinyddol. Ac am rai blynyddoedd wedyn, mae'n debyg oedd o'n crwydro. Yn ddigyfeiriad braidd o'r naill swydd i'r llall. Ac yn ystod y cyfnod yna yn ôl i lythyrau, mi roedd yn dioddau rhyw byliau o iselder ysbryd. Ac yn wir oedd o'n 26 oed. Cyn iddo fo ddallt yn iawn mae i brif ddileit mewn bywyd, unig ddileit mewn bywyd, oedd peintio lluniau. Ond hyd yn oed wedyn mae'n debyg oedd yr hen byliau yma o iselder yn dal i'w lethu o. A pen oedd o'n 36 oed, mi gyflawnodd o hunanladdiad. A'r rhyfeddod ydy bod Van Gogh o fewn cyfnod o 10 mlynedd i fod o wedi peintio dros 800 o luniau i gyd. A'i fod o wedi dod yn ddylanwad aruthrol ar arlunwyr mawr yr 20fed ganrif. Wel, o gofio i Van Gogh gefnu ar ei astudiaethau diwinyddol, fydd o'n dod yn syndod i chi wybod mae lluniau seciwlar ydy luniau fo bron i gyd. Lluniau ydyn nhw o bobl gyffredin wrth i gwaith, yn hau, medu, cneifio, nyddu. Lluniau o bobl ddigon cyffredin. Lluniau hefyd o bethau ddigon cyffredin. Gan o un lun o bar o sgidiau wedi cael ei gosod ar fwr, rhywbeth sydd fod yn anlwcus. Gan o lun arall, yr enwocaf siŵr gan i o'i luniau i gyd. Y llun lliwgar yna o flodau'r haul. Ond yn yr arddangosfa, mi roedd na un llun yn sefyll allan. Oherwydd o blith yr 800 o luniau a beintiodd Van Gogh, hwn i bob pwrpas oedd yr unig lun o'i eiddo fo, ac iddo gefndir crefyddol. Y teitl ar y llun, Atgyfodiad Lazarus. 3 chymeriad sydd yn y llun, Lazarus ei hun, fel sy'ch chi'n disgwyl, a'i 2 chwaer, Mair a Martha. Ond i mi beth yn gwneud y llun yn fwy arwyddocaol fydd, oedd y llythyr oedd wedi cael ei osod yn ymyl y llun. Oherwydd yn y llythyr yna, roedd Van Gogh yn dweud rhywbeth reit diddorol, oedd o'n dweud, na tynnu ar ei ddychymig a wnaeth o, wrth roi wyneba i Mair a Martha a Lazarus. Be nath o yn hytrach, oedd rhoi iddyn nhw wyneba pobl real, pobl go iawn felly, pobl roedd o i hun wedi dod i'w nabod. A dwi'n mynd wneud mawr mwy y bore yma, na myfyrio ar y llun yma gan Vincent Van Gogh. A chi eisiau gweld be mae o'n i ddeud wrtho ni am hanfodion y ffydd Gristnogol. Wel, y person cyntaf yn y llun yn yr ystyr mae'r un gosa ato chi felly ydy Martha. Ac yn ôl Efengil Ioan, rhyw ddynas brysur iawn oedd Martha. Dynas oedd wrthi'n gwneud rhywbeth byth a beunydd. Byr mae'n awgrym bach yn Efengil Ioan bod hi weithiau'n teimlo pyn bach yn flin hefo'i chwaer, Mair, am nad oedd hi ddim yn tynnu phwysa yn y tŷ. Ond o'r ddwy, mae'n amlwg mae Martha oedd yr un ymarferol, hi oedd dynas y gwneud. A diolch yn dod yn syndod o gwbl mae wynab dynas ymarferol iawn a roddodd Van Gogh i Martha. Mae'n deud yn ei lythyrau pen oedd o'n mynd trwy'r cyfnodau
anodd yma yn ei fywyd. Mi roedd yna un teulu wedi bod yn hynod glen hefo fo, sef teulu'r postman. Ac yn enwedig felly gwraig y postman. Dyna o'r enw Madam Rwla oedd hi. Pen oedd o wedi mynd yn bryn o arian, wel, hi oedd yr un oedd yn ei fwydo fo. Pen oedd o'n teimlo yn isel ac yn wael, hi oedd yr un oedd ni ymgeleddu o. Dyna ymarferol iawn i bob golwg, oedd Madam Rwla. A dos am syndod yn y byd, mae wynab hi a roddodd fan goch i Martha. Wel, dwi'n meddwl bod y darlun yna o Martha a'r disgrifiad ohoni yn Efengyl Ioan yn dweud rhywbeth pwysig wrtho ni am y ffydd Gristnogol. Sef bod pwyslais y ffydd Gristnogol o'r cychwyn wedi bod ar yr ymarferol, wedi bod ar y gwneud. Chi'n cofio geiriau Iesu, nid pawb sydd yn deud arglwydd, fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd. Ond y sawl sydd yn gwneud ewyllus fy nhad. A'r un neges i bob golwg ond y fwy byr, sydd yn epistol Iago, ffydd heb weithredoedd, marw yw. A dwi'n reit hoff o'r disgrifiad yna gan Paul o holl fywyd Iesu Grist ar y ddaear yma. Yr hwn meddai Paul a ddaeth, nid i'w wasanaethu, ond i wasanaethu. Dwi'n reit hoff o'r stori yna am ddyn oedd wedi mynd i ganolbarth Cymru un penwsnos. Ac yn meddwl fydda fo yn mynd i'r capal ar y bora Sul. Ond digwydd bod oedd wedi mynd ar yr union ben wsnos pen oedd nhw'n troi y clocia. Ac oedd o'n gweld pen oedd o'n cyrraedd y capal, oedd pawb arall yn cerdded allan. A dyma fo'n mynd at un o'r blaenoriad ac yn dweud wrtho fo, wel, dwi'n gweld bod y gwasanaeth yma drosodd, meddwl fo. O nag di, meddwl blaenor. Mae'r oedfa yma drosodd, ond rwan mae'r gwasanaeth yn cychwyn. Ydych chi wersi bob un ohono ni gofio ond bod y gwasanaeth yn cychwyn, nid y foment da chi'n cerdded i mewn trwy'r drws yna ar fora Sul, ond y foment da chi'n cerdded allan. A byddwch chi wedi gelyn mwyaf gwasanaeth yn y dyddiau ni. Difaterwch. Difaterwch. No'r rhaglenni fyddai'n rando yn o bob bora, mae rhaid mi ddweud, cyn i mi droi at Radio Cymru am 9 o'r gloch, mi fyddai yn gwrando ar y rhaglen Today ar Radio 4. Ac yn ddiweddar yma, ddaru nhw wneud rhywbeth doedden nhw rioed wedi wneud o'r blaen. Ddaru nhw ofyn i'r gwrandawyr i anfon i mewn i ddweud be yn eu tyb nhw fydda'r 8 pechod marwol. Rwy'n gyd ono ni wedi clywed am y 7 deadly sins, ond be fydda'r 8. Ac mawr syndod i drefnwyr o'r rhaglen roedd yna un gair, un pechod os liciwch chi wedi dod ymhell bell ar y blaen, unrhyw awgrym arall. Ydych chi be oedd o? Apathy. Apathy. Yna chi bechod mawr yr 11 ganrif ar 20. Difaterwch, yr hen elyn yna sydd yn perswadio ni i beidio a gwneud dim byd. Ni'n darllen yn ddiweddar, mae hanes am yr actor adnabyddus Nigel Hawthorne. Dwi'n siŵr fydd o'n adnabyddus i chi oherwydd i ran o bosib yn y comediau teledu ardderchog rheini oedd ar y teledu ystalwm Yes Minister, da chi'n cofio? Yes Prime Minister wedyn. Mi fydd o Nigel Hawthorne farw rhyw 20 mlynedd yn ôl bellach. Ond rhywun yn gofyn iddo fo beth yn mynd i weld fel i fedd argraff. A dyna ddedodd o, what I'd like to be written on my tombstone. A dyma fo geiriau oedd o isio. He didn't do anyone any harm. Oedd o'n ddigon hapus efo'r disgrifiad yna o'i fywyd ar y ddeiar yma. Oedd wedi mynd trwy fywyd, oedd o'n mynd i gwneud dim niwad i neb. Oeddech chi be gyfeillion o safbwynt y ffydd Gristnogol,
dydy hynny ddim yn ddigon da. Oherwydd be mae'r ffydd Gristnogol yn ei ofyn ohono ni ydy nid faint o ddrygioni da ni wedi ymatal rhag i wneud yn yr hen fyd yma, ond faint o ddau o ni da ni wedi llwyddo i wneud yn yr hen fyd yma. Faint mor barod da ni wedi bod i fod o wasanaeth i eraill. Fel yr oedd Martha, fel yr oedd Madam Rwla. Yr ail gymeriad wedyn yn y llun ydy Mair. Ac os oedd Martha yn ddynas y gwneud, roedd Mair yn ddynas y gwrando. A fel hyn mae Ioan yn ei disgrifio hi yn ei efengyl. Eisteddai hi wrth draed yr arglwydd yn gwrando ar ei air. Wel, mi roddodd fan goff wynab rhywun oedd o'n nabod yn iawn i Mair hefyd. Dwi wedi dweud yn barod bod o'n mynd trwy'r pyliau yma o ddioddau o ryw afiechyd meddyliol. Ac o bryd i'w gilydd roedd yr rhaid iddo fo encilio i'r ysbyty meddwl yn Saint-Rémy yn Ffrainc. A mae'n dweud yn ei lythyra bod na un ddynas wedi bod o help mawr iddo fo, tra roedd o yn yr ysbyty yna. Dyna sy'r enw Madame Giraud oedd hi. A mae'n debyg, mae hi oedd gwraig meddyg yr ysbyty. A pen da chi'n rwyl ddarllen rhwng y llinella fel petai yn ei lythyra fo, da chi'n cael yr argraff bod hi'n diodda o rwan hwylder, ddigon tebyg i Fan Gogh ei hun. Ond mae'n dweud yn ei lythyra bod o weithiau wedi treulio oriau yn siarad am ei gyflwr meddyliol. A doedd hi, Madame Giraud, wedi gwneud dim byd, ond eistedd yno yn dawel ac yn gwrando. A mae'n dweud bod o'n aml yn teimlo bod o wedi gwella trwy wedi siarad am ei broblemau a hitha'n gwneud dim byd ond gwrando. A mae'n dweud yn un o'i lythyra bod hi wedi gwneud mwy lawer o les iddo fo yn gwrando arno fo na'i gŵr y meddyg. A'r holl dabledi roedd o wedi bod yn ei roed iddo fo. Y gwrando. Wyr ar ôl un sesiwn arbennig o hir, lle roedd Fan Gogh wedi siarad am oriau, mae'n debyg, am ei gyflwr meddyliol, a hitha wedi bod yn dawel ac yn amyneddgar yn gwrando. A fel hyn mae o'n dweud yn ei lythyr, mae fy meddwl i rwan yn glir, meddwl fo. Am bysedd i rwan yn ystwyth. Hynny di dwi'n medru peintio unwaith yn rhagor. Dynas y gwrando, mae'n amlwg, oedd Madame Giraud. A dos na rhyfedd yn y byd, mae i wynab hi a roddodd Fan Gogh i Mair. Wel, dwi'n meddwl bod y darlun yna o Mair a'r disgrifiad ohoni yn Efengyl Ioan yn dweud rhywbeth arall o bwys i ni am y ffydd Gristnogol. Efallai rhywbeth dyda ni ddim yn ei werthfawrogi yn ddigon aml. Pwysigrwydd gweinidogaeth y gwrando. Chi, mae'n bosib, da ni fel aelodau o Crwys, mae da ni mynd i ymweld â chyfeillion sydd wedi bod trwy gyflwr o ddioddar o afiechyd, neu falle wedi mynd trwy gyflwr o brofedigaeth. A da ni'n mynd i'w gweld nhw, a wyddwch chi peth ola maen nhw eisiau'n aml iawn, ydy rhywun yn siarad bob munud ac yn parablu. Amlach na ffidio mae'r hen law gyfeillgar, y fraich gyfeillgar o gwmpas yr ysgwydd. Mae'r hen ysgwdiad llaw, tawel, yn llefaru cyfrola mwy nag unrhyw eiriau medrwch chi ddeud. Beth i gwrando. Dyna oedd bai mawr Harri'r pedwerydd yn ôl Shakespeare. It is the disease of not listening that I'm afflicted with, medda fe. Ac yn aml iawn, da ni wedi mynd yn rhyw gymdeithas, da ni'n meddwl fod yn dawelu a gwrando bod na rhywbeth negyddol i hynny gyd. Cofio bod mewn rhyw siop, mewn pentre, ddigon diarffordd ar Ynys Môn yn ystod yr ha yma.
Ac o'n i'n rhyw glysfeinio ar sgwrs oedd yn mynd ymlaen rhwng un o'r bobl oedd wrthi'n siop am yn amlwg mae ymwelydd oedd hi ar ynys, a perchenog y siop. A dyma hi'n deud wrthi hi, well, it's so quiet here, meddai. It must be completely dead here in winter. A wyddoch chi, o'n i'n meddwl, dyna chi beth trist. Rwy'n yn ymyniaethu tawelwch a marweiddra. Ond byddwch chi, mi all tawelwch fod yn gymorth i ni adnewyddu yn hysbryd wrth i ni fod yn barod i wrando. Chi'n aml iawn y dyddiau yma, da chi'n gweld bobl allan yn trwsio'r ffordd. Fel sy'n nhw'n dod allan pe mae'r ffyrdd ar ei prysura. Ac os da chi'n gweld rwoliadau traffig yna, wel, mi allwch chi fynd tro fydd y dyn yna naill ochr ar llall, efo'r polyn yna bydd, stop a go. A dwi'n ddim amdano chi, dwi os yn cael yr argraff bod y bydd yn troi ar stop unwaith mae'n car i yn dechrau nesau. Oeddech chi be gyfeillio, mae yna stop a mae yna go i'n bywydau ni. A ddydau ddim byd am y go, oherwydd da ni gyd yn gyfarwydd â hynny, 100,000 o bethau sydd yn rhaid i ni wneud. Y prysurdeb, y rhithro yma o un diwrnod i'r llall. Be da ni ddim yn ei werthfarogi yn ddigon aml, ydy pwysigrwydd y stop. Oedd y salmydd wedi weld ond oedd, peidiwch, meddwl. Stopiwch. Ac wybyddwch, mae'n my fi yw yr arglwydd. Yng nghanol holl brysurdeb eich bywyd beunyddiol. Rhowch amser o'r neilltu i stopio, i ymdawelu, ac i wrando ar awdurdodol eiriau'r nef. Yndi, mae'r gweithio yn bwysig, mae'r ymarferol yn bwysig yn y ffydd Gristnogol, ond yr un mor bwysig ydy'r parodrwydd i wrando. Fel y gwyddau Madame Giraud, a fel y gwyddau Mair, yr un aisteddau wrth draed yr arglwydd yn gwrando ar ei air. Wel, mae yna un cymeriad arall yn y llun, sef wrth gwrs Lazarus. Dwi wedi sôn yn barod mwy nag unwaith bod o'n diodda o'r pyliau yma o iselder. Ond be mae'n dweud yn ei lythyran ddiddorol iawn ydy bod o'n cael ymwared o'r pyliau yma o iselder drwy beintio lluniau. Fel tasa fo'n cael ei feddiannu gan ryw ysbryd newydd. Unwaith oedd y brwsh paent yn ei law. Wel, mi roddodd Van Gogh wynab i Lazarus hefyd. A wedoch chi wynab pwy oedd o? I wynab fo'i hun. A da ni'n gwybod hynny oherwydd mi ddaru Van Gogh beintio sawl llun ohono fo'i hun, y self-portrait yma. Roedd yna arddangosfa yn Llundain rhyw flwyddyn yn ôl, arddangosfa o ddim byd, ond y self-portraits yma gan Van Gogh. Ni'n gwybod yn union fath o wynab oedd ganddo, rhyw wynab main iawn oedd ganddo fo. Rhyw wallt, coch, barf, coch. Oeddech chi ym mhob un o'r lluniau yna ohono fo'i hun. Beth sydd yn taro chi ydy bod yna rhyw olwg trist rwsyd ar y wynab. Mae yna rhyw olwg dwys. Mae yna rhyw olwg difrifol iawn ar ei wynab o. Wel, yr un wyneb yn union sydd gan Lazarus yn y llun. Ond y tro yma, mae'r wynab fel tasa fo wedi draws newid. Mae'r wynab rwan yn llon, mae'r wynab rwan yn hapus, mae'r wynab rwan yn ddibryder. Fel tasa fo'n trio deud, wel, dyma i mi ydy'r bywyd newydd. Cael dihangfa o'r hen afiechyd yma sydd yn ymhoeni fi. Dwi'n medru teimlo rhyw ysbryd newydd yn medru ynghnhyrfu fi a dwi wedi medru peintio y llun yma. Byddwch chi'n bosib bod ni fel aelodau o
Eglwys y Crwys bellach, bod ni wedi mynd i boeni am bob peth ond am y bywyd newydd. Poeni am gyflwr yr adeiladau mewn llawer o'n capeli ni. Poeni am brinder gweinidocion, siŵr o fod. Poeni am y nifer sydd yn mynychu'n hoedfawon ni ar fora Sul. Poeni am bob peth ond am y bywyd newydd. Yr argraff mae rhywun yn ei gael weithiau ydy bod Cristnogaeth bellach wedi mynd o ryw faich mawr. Mae'n rhaid i ni gynnal, yn lle bod o'n gyfrwng i'n cynnal ni. A wyddwch chi llinell denau iawn sydd rhwng y grefydd yna sydd yn fendydd a'r grefydd sydd yn ddwrn. Llinell denau iawn sydd rhwng y grefydd sydd yn llethu a'r grefydd sydd yn llesau. O'n i'n dweud ar y dechrau, mae o blith yr 800 o lyniau gan Van Gogh. Mae dim ond un llun oedd ganddo fo, ac iddo thema grefyddol. Wel, dydy hynny ddim cweit yn wir, oherwydd mae ganddo fo un llun arall. Ac i weld y llun yma, mae rhaid i chi fynd, mae'n ei ofn yr holl ffordd i Amsterdam, i'r Eryl Van Gogh yn fan o. Ond mae o'n lun trawiadol iawn. Llun ydi o Feibl mawr, fel Beibl y teulu gyda ni selwm. Beibl mawr wedi osod ar fwr. Mae clawr y Beibl i gyd yn ddu. Mae'r cefndir i gyd yn ddu. Mae yna 2 ganhwyllbren ar y bwr, mae yna 2 ganwyll, ond mae'r fflam yn y 2 wedi diffo. Ond wrth ymyl y Beibl, mae yna rhyw gyfrol fechan iawn. Cyfrol efo clawr melyn, llachar iddo. Ac er gweitha maint y Beibl, y llyfr bach melyn yma sydd yn tynnu'ch sylw chi. A dim ond i chi edrych yn fanwl iawn ar y gyfrol bach felyn yma, mi fedrwch chi weld enw awdur y gyfrol. Emil Zola. A chi'n edrych yn mwy manwl fydd, mi fedrwch chi hyd yn oed weld teitl y gyfrol bach felyn. La joie de vivre. Llawenydd bywyd. A byddai'n licio meddwl bod Van Gogh yn y llun yma yn trio deud rhywbeth wrtho ni. Efallai mae dyma'n wir pam ddaru o gefnu ar ei astudiaethau diwynyddol. Mae o fel tas o fo'n dweud, gwrandwch, mae yna ormod o ddiwch yn eich crefydd chi. Mae yna ormod o negyddiaeth yn eich crefydd chi. Mae yna ormod o pesimistiaeth yn eich crefydd chi. Da chi wedi colli golwg ar y joie de vivre. Da chi wedi colli golwg ar lawenydd a gorfoledd yr Efengyl. Chi'n cofio mai ystyr y gair Efengyl ydy newyddion da. Byddwch chi ddim yn ei gofio ydy mai newyddion da o lawenydd mawr sydd yma. Wel, dwi ddim wedi dewis testyn ar gyfer yr ychydig sylwadau yma, ond os da chi isio mae o yno i chi yn yr 11:10 o'r Efengyl yn ôl Ioan. Yn awr yr oedd Iesu yn caru Martha, a'i chwaer, a Lazarus. A wyddwch chi, mae'r darlun a wnaed o'r 3 gan Vincent Van Gogh, a'r darlun da ni'n ei gael ohonyn nhw yn Efengyl Ioan, yn yn atgoffa ni bod na bobl wahanol iawn i'w gilydd ymhlith dilynwyr Iesu Grist. Mae yna bobl y gwneud, fel Martha, fel Madame Rwla. Mae yna bobl y gwrando, fel Mair, fel Madame Giraud. A mae yna bobl sydd yn medru ymdeimlo ar bywyd newydd yng Nghrist, fel Lazarus, a fel yr arlunydd ei hun. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni ganu derfynu. Emyn 551. Arglwydd bywyd, tyred atom, gobaith holl dylwythau'r llawr. Yn dywanwyn gwena arnom, rhoi'n llwydni degwch gwawr. Tyred arglwydd,
ti yw'r atgyfodiad mawr. Ac yn y blaen, 551. a chariadw a chymdeithas yr ysbryd lân fod gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen.